والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد درس ما التنبيهات والإشارات بحث قياس. قياس هي بجد قسم اقترانية هي و استثنائية. أي هذا اقتراني واستثنائية شبقت. يد إشارة خاصة إلى القياس. Evet, şükran mehana بخوين sadece işareti bal kıyas eder. Vel kıyasu ala ma hakkaknahu selu ma yekum ma tahkika vi kiriye tespiti vi kiriye nahnu em el kıyasu ala kısmeyni ser du kısmay iktiraniyin ve istisnai. Şimdi kıyasa iktirani a istisnai. ذلك وبجاء أنبياء بزن عولي جهبرا شبوك راحت اقتراني نتيجة تيدا بذاته نمذكورة بالفعل أما أجزاء النتيجة تيدا مذكورة. مثلا العالم متغير وكل متغير حادث فالعالم حادث. جاء العالم هي حادث هي ama tabi her yeki teciki digri. Yeki netice موضوع صغرى دقري العالم متغير العالم تدقري وكل متغير أو جي كبراية إذا تجويج خبري بدقري حادث دقري بذات جملة واحدة دا نتيجة نمذكورة. نتيجة تدقري موضوع صغرى ومحمول كبرى دقيني برهب دبا نتيجة demek ki eczaevi mezkurun ama cümle olarak ne mezkur? İca istisnai heye, istisnai ya netice bizzatihi ya nakidi netice mezkur. Cümle olarak mezkur. Evet, ana bir beş. والاقتراني هو الذي لا يتعرض فيه التصريح بأحد طرفي النقيض الذي فيه النتيجة. اقتراني هو الذي اقتراني أو قد يكي ويكو لا يتعرض فيه نايا عرض كرني دوي دا دوي اقتراني دا التصريح تصريحا بأحد طرفي النقيض بيكشهد طرف النقيض الذي أو نقيضك فيه دوي نقيض النتيجة نتيجة دايا تصريحا في نايكر. Yani sarahaten tera mezkur nine belki lafzı mezkur her yeki diciki de. Yani innema yekunu fi bil kuvve belki ancak tedaya bil kuvve tedaya bil fi'l teda tüneye. Yani cümle ki ebi debi debi kıyas aneka abi cümle aneka netice kıyaseye veya evaviye neticaviye evce neticede ev ya bizati tüne ama elfazı bil kuvvete dehene misle ma eredna fil misalil mezkur. Vaki kuma do zikir kird misala mezkur da do jittedi mugu eve misala me yansı tedeye. Teşi tene var. He? Tedi mugu misal ev ve misalu zalike. Kullu cebbe وكل باء يلزم منه أن كل جاء وصاب ما جرى وصاب أما كل جاء كل جاء يلزم من أن يكون كل جاء إيش كوسة واتل كل جاء ها تربيني ليه نري أنا ها؟ Tamam beyce. Ders bu seri ders bu medes bekir efendim rejda çenda yek düdüsü çar. Ni ve rejda çara. Ve misalu zalike kullu cebel. Hê nere belkî a te nû be degişik be. Te Ve misalu zalike ê. Kullu cebe. Belê. Ve kullu be e yelzemu minu enne kulle ce e. Min hê nedîtiye wala seyda. Ve îza eredtel qedaya uredetil qedaya te nedîtin dersa me ya dok me dest pê kirin. Ve emmel qiyasu fevel umdetu ve ve qewlu muellef min aqwalin yesulli mimma uride Na, fihi na, min el qedaya pey, yelzimu pey, anhu pey, min zati pey, qewlun pey. akharu. Ve iza uride el qedaya fi misli haza şey'i ellezî yusemma qiyasen ew istiqraran ve temsilen sumiyet ineyzin muqaddimat. Ve el muqaddimat qed saret cüz'en qiyasen ew hücceten ve eczan Ey هذا التي تسمى مقدمة ذاتية التي تبقى بعد التعليل إلى الأفراد. إيه؟ ومثال ذلك آه مثال ذلك tamam مدين tamam. كل هلا جاء بخينا إيه وكل باء آ كل جاب آه وكل باء أوصى بجره tamam. يلزم منه أن كل جاء إيه وصل يا أمن. شما آمن آت نسخة كم دا يوسى نا دقيقة دقيقة ومثال ذلك كل جاب وكل جاء يلزم منه أن كل جاء نوسى أمر أبا تا كم yanlış hem tara go yanlış. Evet. Doji me go me go ge كل جاب وكل ها. باء يلزم منه أن كل جاء أن كل جاء tamam. سيدا أقرب. ومثال كل جاب ها أبي صغرايا وكل ها. باء أبي كبرايا يلزم من أن كل كل باء جاء كل نتيجة. باء نتيجة يا آمن أبا نو لبني عاشق نفسان يا Tamam. Yani misal awha be gere me doji go gere awha be çünkü jü tişik wan yani netice de uya way dernake. Evet. Tamam ican ben sen mesela xo. Tamam. Ya düz te bak ya beri kem du ke ya düz na ba. Mele. Bale em ben sen misal xo. Misal ma awrednahu fil misal mezkur. Tamam mı? Mele. Çek misal xo ya mezkur me çek. İya ev ya ihtirani bu emmel istisnai. Mele. قياس استثنائي فهو الذي قياس استثنائي تشكيوسا يتعرض فيه للتصريح بذلك Hmm. تمام mı? تشكيوسا تعرض كرني فيه لاستثنائي دا تعرض كرني للتصريح بذلك تصريح بأحد طرفي النقيض الذي فيه النتيجة Evet. تمام mı? Evet. مثال örnek avi Hı. mesela istisnai şu evke şartiyana ha. Ha, لو صح. Yani istisnai şartiyana. İn kana Abdullah ganiyen fehuve yazlim. La yazlim. Hmm. Tabi eğer Abdullah gani be zulmün nake. Hmm. Kelime eve. Peki te ikinci çi bigiri? Tabi lakin Abdullah ganiye deme neticeydi fehuve la yazlim. Eğer tabi lakin Abdullah fakir bini. Eğer te nakidi a evvel bini Evet. تغنيا تبكي لكن عبد الله فقير Evet. tamam mı? Ev la yazlimü be feve yazlim. Evet. Evet. Eğer ku bici ev Abdullah gani diciyi da beli. Evet. Lakinnehu ganiyyun tücirci da beli. Efe ve la yazlimu ev yani ka olduğu gibi netice la yazlimu dine. Evet. Usta. Feve izen feve. İn kana ganiyen feve la yazlimu. Lakinnehu ganiyyun. Tamam. E kutubi gani be zulmena ke. Deme otuz ve ganiye deme zulmena. Evet. rast. اگر كتبي إن كان عبد الله غنيا لا فهو لازم لكنه فقير تبيجي E, فهو يظلم يشقى أنا فقير وظلمت كان. نفسه. أري فهو يظلم مقو. آه شو أنا فقير وظلمت كان. Ana zengîn zulmê dikin birê min. Ana feqîr e zulmê dike. Ya bi destê kê re bê dike ha wa dikin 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 Xwedê bela xwe bide. Çav bikin. Bi me dibe. Ya Allah. Vecette fil qiyasi qiyasê tu mewcud bû ehede tarafeyin neqîdî. التي في النتيجة بعينها. فقد وجدت في القياس أحد طرفي النقيض الذي فيه النتيجة بعينها. Yani Tu mewcud bû di qiyasa in kana ganiyen fewe la yazlimu lakinnehu ganiyun demekî fewe la yazlimu. Mewcud bû di qiyasê de yek ji terefê neqîdî her ehede terefeyî neqîdî. Hem her hem tarafê neqîdî tinin tine. Ellezî ew terefê ku fî di wî terefî de en netîce tu bi eynî eynî netîce tê de ye. Yani ku her du terefa jî bixefalde ez ra gerek gota lakin feqîrun o Kana Abdullah ganiye fewe la yazlimu tê ji van her du terefa yekî bigirî. Ya tê bê xenî ne ya tê bê la xenî ne. Men binê ku la yazlimu ye na na in kana ganiyen In kana ganiyen eger xenî be. Lakinnehu xenî. In kana ganiyen fehuve la yazlimu. Lakinnehu xeniyun deme fehuve la yazlimu. Eger tu neqîdê in kana Abdullah ganiyen ku tu neqîdî feqîrin bigirî wê gavê fehuve yazlimu. Netîceyî fehuve yazlimu. Fam kir ez Çêbû ya bu? فهو يظلم فهو إذا لا يظلم فقد وجدت في القياس القياس ده موجود أحد الطرفي النقيض يكشر الطرف النقيض موجود بك وبالذات تدايا الذي أو طرفك في دوي طرف ده النتيجة بعينها عين نتيجة ده تقول لكنه غني دمك هما فهو لا يظلم. Ve mislu zalike benzerê viya. Qewluke gotina te. İn kanet hâzihil himma. Himma yewmîn. Were eger vê ta. Himma yewmîn. He? Yani eva eva rojane ye. Yani a gunlik e rojekî dimîne û diçe diqede. Ew e feye la tugayyirun nabta tegayyuren şedîde. Ew ya qelb atişî pir zêde degiş nake. Eger hima yewmîn be la tugayyir. Tugayyirun nabta. Dime eger in kana hadhil hima hima yewmîn. Eger tu hima yewmîn degiş bikî Îca eger ku nabz degiş bibe demek ki ev ya hima yewmîn. Eger hima tu bêjî lakînnehu leyse hima yewmîn e. Wê gavê netîce dibe çi? Tugayyirun nabte tegayyuren kesîr. Na na. Şedîd. Yani me got ku hima yewmî be nabzê degiş ê vay nabzê degiş kiriye. Ê ku nabzê degiş kiribe elametê ku ev ya ne hima yewmî ya. لكنها غيرت بيجي النبتة تغيرا شديدا فينتج أنها ليست حمى Evet, tamam. أما تبيجي إن كان هذه الحمى حمى يومين فهي لا تغير النبتة تبيجي لكنها لم تغير النبتة تغيرا شديدا ويقال فينتج أنها حمى يومين. أنها حمى يومين. يعني راست. Yani tu kîja bigirî tu zanî ha. Tamam rast. Ew misal dibêje ji te re. Yani tu kîja bigirî tu. Mesela in kana Abdullah ganiye. Tu bî fe la yazlimu. Lakinnehu ganiyun tu bêjî dibe netice fe ve la yazlimu. Lakinnehu faqirun dibe netice fe ve yazlimu. Ev jî in kanetil hima hima yevmin feye la tugayyirun nabde. Lakinnel hima yakinna gayyeret ne var? Gayyeret نبتة يكون غيرت النبتة فلم تكن الحمى حمى يوم. Tamam. يكتب ولا غيرت لا تغيروا به فهذا الحمى حمى اليومي. فتجد في القياس أحد طرفي النقيض الذي فيه النتيجة. Mewcûd bû di qiyasê de yek ji terefê neqîdî ku ellezî ew terefê ku fîhî en netîcetû di wî terefê ku netîce tê de a tu wî tê re bilmiş dikî. Çimkî la tugayyirun nebte tegayyuren şedîden wexta ku tu bî lakînnaha lakînnaha gayyeret ku te got demekî netîce dibe huma yewmê nîne. Dibî lakîna lem tugayyir şedîden wê gavê demek netîce li humel gayrî. Humel yewmî. A mesele. Wel iqtiraniyatu qadiyê iqtiraniye istisnai iqtirani iqtirani hemliyatın ha. El alemu mütegayyir kullu mütegayyir hadisun vel alemu hadisun. Genelde evin yani iqtiraniyat. Tamam. Tekunu iqtiraniyat min hamliyatin sazecetin. Sadece hamliyaye. Ve kad tekunu min şartiyatin sazecetin. Cana sade şartine. Ve kad tekunu murekkebeten minhuma. Hem ji şartiyat û hamliyata tev çêdibe iqtiraniyat. Firqa di navbeyna iqtiraniyê û îstisnaiyê de, di îstisnaiyê de aletê îstisnaiyê heye. Netîce bîzzatî ya netîce ya neqîdê netîcê bîzzatî mezkûr e. Ama ku ewk be iqtiranî be netîce bîzzatî mezkûr nine bi lafzekî bi cumlekî de ancax di çi de netîce di di mehmûl mewdu'ê suxrayê û di mehmûlê kubrayê de yanî ew ew evê ku tekrar dibe di wî tekrarî jê derdixî naware. Di hinkî ji suxrayê hinkî ji kubrayê digînî hevdu dibe netîce. Netîce di cumlekî de nîne her yekî di cîkî de digînî hevduyê. Welletî yekûnû min şertiyatîn sazecetîn ew îxtîraniya ku sadece ji şertiyata ye feteqet tekûnû ewan şertiyata jî min muttesilatîn sazecetîn şertiyê muttesîle ne ve qed tekûnû min munfesilatîn sazecetîn yana jî munfesîliya sade ne. Feqet tekûnû murekkebeten mînuma murekkebê ji muttesilat û munfesilat. Muttasile û munfasile. Belê. Muttasile û munfasilat e. Tamam. Minhuma ji muttasilat û munfasilat. Tamam. Fe emma ammetul mantıkiyine Umumî mantıkiyûn fe innehum tenebbehû lil hemliyatî feqat. Di îxtiranî gotina hemliya behsa ku şertiyat jî hemliye ne we ya murekebê şertiyat û hemliyata hemliye ne nekir. Nekir. We hesîbû enne şertiyatê la yekûnû îlla îstisnaiyeten feqat. Texmîn kirine ku qadiyê şertiye ancax ewana îstisnaî ne, hemliye ne. Ve nehnu em nezkurel hemliyatî bi asnafiha, em ê tamamê hemliyata çi îstisnaî çi îqtiranî mê behs kin. Me netbe'uha bi ba'dil îqtiraniyatî, şertiyetî, îqtiranatê şertiye mê bêjin. Elletî hiye eqrebu ilel îstimalî, û îqtiranatê şertiyetê ku îstimalê re daha yaqin in. Ve eseddu elûqen bitteb'î, û daha bağlantiya wan, daha şiddetlî bağlantiya wan bi tebîetê re heye, em ê wan jî zikr bikin. Thumma, di piştî ku me îxtiranatê şertiye zikir kirin îca netbe'uha bil îstisnaiyatî, îca me qediyê îstisnaiye zikir bikin, ew qediyê îstisnaiye jî me got kî ya netîce ya di neqîdê şertê de ye ya di neqîdê cezayê de ye. Em ê wî zikir bikin. Sime nezkuru ba'del ehwalil letî û hinkî halek ya'ridu lil qiyasî. Qiyasê zarar ne em zikir bikin. Sime nezkuru. We qiyasa li xulfî de em ê zikir bikin. Ew qiyasa ku netîce jê dernakeve. We nextesir fi hada el-muxtasari ala hada. Wala di vê muxtasarê de em ê behsa vana tenê bikin. Eva hê muxtasar e ha. Em ê yanî kin bêjin, em pir dirêj nakin. Na na yanî min got vê kitaba ewqa mezin hê vê muxtasar e ha. Tabii. Em herê ser apê Tûsî. El-mantiqiyûne qesem el-qiyase ila ma yeteellefu min hemliyatin ew şertiyat. Mene. Apê mentiqiyîna teqsîma qiyasê kirine bi bal wî mayê ku çê dibe ji hemliyata yanî ji min bi te re xeber ya ji fêl û fealê. Tamam. Û şertiyatî ya ê ku şertiya re ji inê şertiye kullema, îdama, metama, mehma evan. Kullema mene. Ve xassu xas kirine mentiqiyûna eş-şertiyatî bil îstisnaiyetî. Tamam. Şertiya qedî îstisnaî ne. Tamam. Liennehum çima la yetenebbehûne lişşertiyatî liqtiraniyetî. Hişê wan negirtiye şertiyatî iqtiraniye hişê wan negihiştiye. Fe innel mewrûde fi te'lîmil ewwelî Tiştê ku warid bûye di telîma berê de hiye li hemliyat û serfet û hemliyatê tenê ne wel îstîsnaiyetul mewsûmetû bi şertiyat îla geyr. Ew îstîsnaî ku navê wan şertiye ne a behsa wan heye. Îstîsnaî ku mewsûê mewsûmê bi şertiyat e ew jî ye. Ê evana jî îstîsnaî ne. Ewana îstîsnaî ne. Binê ana ew şertiyetê ku em dibêjin îqtîranî ne di îstîsna di wan de tune ha. Erê erê belê. Felemma وقف الشيخ لإخراج الشرطيات الاقترانية من القوة إلى الفعل وقت أبو شيخ أبو علي السينا موافق بو واقف بو جبو إخراج الشرطيات الاقترانية De îxra wan derxe mînel quwetî îlel fi'lî wan ji quwetê derxistiye bal fi'lî ve yanî bî zatî gotiye ev ya ev e ev ya ev e ev ya ev. Yani gotiye mele. Înnî teheqqeqe he kerem ke. Yani iqtira îxraca şertiya şertiyatê iqtiraniye ji quwet ji ew kê derxistiye bal Ji quwetê derxistiye bi bal fi'lê ve yanî di quwetê de neştiye. Efendim di quwa vî kelamî de efendim belkî şertiyetekî jê derkeve şertiyetê îqtîranî derkeve ev ya wisa negotiye. Bîzatî kiriye pratîkê jî gotiye ku ev ya şertiyetê îqtîranî ye û ne îstisnayî ye. Feheqeqe ennel qiyase innema yenqesimu bil qismetil ula teqsîma ula ilel îqtîraniyatî vel îstisnaiyatî bal îqtîraniyat û îstisnaiyata ve ama misenif îstisnaiye jî gotiye şertiye misenif gotiye temamê şertiye îstisnaî nîne ew îsê ku îstisna tê de hebe ew îstisnaî ê ku îstisnaî tê tune be ew jî îqtîranî ye. Ve baqil fasli zahirü. Ew tiştê navdan kelamê musentif he? Min serê dirêj nekiriye rehet e. Dirêj nekiriye. Bes e ya. Bes e. Ev ev anê dirêj e. Ev an kî dirêj e. Nasıl? İnşallah meş hakkı ev bên derê. Esabakum Allahu hayran kesira. Ama kitaba xwe jî tu.